Kuv yog tus tswv kav ntawm lub hav zoov no, tsis muaj leej twg yuav tuaj tig tau ntawm qhov chaw no. Leej twg tuaj rau ntawm qhov chaw no yuav tsum tuag. Ua rau kuv poob siab loj tag npaum no. Phib ntuj, niag tsij muag tsov no koj no puas yog? Koj tus niag tsov thawj thiab no koj, koj coj kuv tus ntxhais mus zais rau qhov twg lawm? Koj coj mus nyob rau qab choj los yog mus nyob rau qhov tsua, koj puas qhia los koj puas lees txhaum? Koj puas paub hais tias txij thaum koj coj ntxhais los mus lawm na, kuv lub nyuaj siab npaum li cas, kuv mus sim ntaj sim riam, kuv tuag lawm kuv niam thiab kuv txiv tuaj tus npua yim tus nyuj kom tus qaib. Hnub no ntaj sav, koj puas qhia los?